Welcome to Mero True Life Story. Please don't forget to subscribe and thumbs up for my video. And to all my wonderful and amazing subscribers, may God Almighty in heaven bless you all in Jesus' name, inshallah. Amen. My lovely fans, are you people sure that this lawyer, e no get colometus problem like im colus? I'm beginning to suspect something because of this information wey e come reach me. I never wanted to talk about it, but I need to say it out because of many people wey dem don finally conclude on this matter. My people, Emekus Americana lawyer, online lawyer, Emekus online lawyer, e look like that man has mental problem o. That man is not okay. Una no dey see where e dey stay for America. E kitchen be like kitchen wey dem dey see for inside. In short, I don't even want to say anything. Like, just look at his kitchen. Person wey dey America o. Do you people think that that man is okay? Because everything that man has been saying on social media have nothing relating to what is happening in May Edochie case. Hey! Ewe, no wonder May Edochie sue am 1 billion naira. It's not a joking matter. This man look like he has nothing to do with this case at all. Now, according to the information coming to us, the so-called lawyer said that May Edochie went to the court to lie that Yul Edochie is threatening her with kpish kpish. Una know kpish kpish na. Ehen. That thing wey all those people dey carry for highway road, highway robber. Kpish kpish. So according to him, he said May Edochie went to threaten, May Edochie went to sue Yul Edochie, that Yul Edochie is threatening him, threatening her with kpish kpish. So for that reason, dem come pursue Yul Edochie comot for house, which is a lie. May Edochie is lying. May Edochie was sleeping around, like he said a lot of things, which I don't want to repeat here. Now, for that kpish kpish case, wey this online lawyer dey talk, according to what we heard, they say that kpish kpish, it was even Zeni that reported the case. While they were at home one day, Oga Yoyoyo come. This one wey that lawyer dey tell una say Juju Ekwensu has never been to Aja Mansion. Juju Ekwensu was in Aja Mansion with Yoyoyo. He was downstairs. Yoyoyo have the audacity, without telling anybody in his house, carry Juju Ekwensu and Star Dike put for car, carry dem come Aja Mansion. Say dem wan enter house. That was where the kasala for burst. So, Juju Yul Edochie said Juju Ekwensu must stay in Aja Mansion, whether they like it or not. He is the man of the house, he is the father of the house, and he decide on what to do and what will happen in the house. Now May Edochie say, that one no go happen. Now Yul Edochie said, okay, you said over your RIP body will that happen, and that RIP go take place right now. So they started dragging, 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 fighting. This one wey I dey tell una so, Ekwensu Romasi Mami Water and her son, Star Dike, they were downstairs, waiting for Yul Edochie to clear road, make she enter house. Is that not wickedness? For where the first wife dey reject you, according to tradition, let me tell you, Juju Ekwensu, according to tradition, if the first wife rejects you and you forcefully use yourself to enter the house, the gods of the land will punish you, punish your children. The ancestors of that house will punish you, punish your children. Because it is a tradition that before the man bring in the second wife, not all tradition, but in your tradition in Igbo land, the man, the first wife must agree for the man to marry a second wife. Whereby the man go against that, there is a curse awaiting the woman that will enter into the house. Now, my people, May Edochie say he no want you. She don't want to share. Madam, use your brain. Na im make Mr. Obasi dey laugh you so. Because the first wife say he no want you. You leave your own husband, you dey run follow another woman own. Instead of you, Mr. Obasi fine pass Yul Edochie now. For body, for face, Mr. Obasi fine pass Yul Edochie, no be for mouth. As he use filter to dey like Yul Edochie, the difference is clear. Instead of you to build your home, as May Edochie reject you, run back to your husband. Mr. Obasi stayed for years before he married. Run back to that man, fix your home. You say no, say na May Edochie home, na you go collect. Did she accept you? No. Did the ancestors of Yul Edochie family accept you? No, because the first wife rejected you. So they have rejected you. Because hand go meet you for the other world. They go ask you question. So now, my lovely fans, according to the information, Juju Ekwensu was downstairs. She don carry load, everything to Ajah Mansion. And she was waiting for Yul Edochie to clear road, make she enter house. Yul Edochie ask her to wait in the car. And Mumu lawyer tell us say, Juju Ekwensu has never set her feet in Ajah Mansion. She has not been in Ajah Mansion. I don't know where they are talking that Juju Ekwensu has been in Ajah Mansion. Juju Ekwensu was downstairs. War come start. Yul Edochie dey do gra gra. Daniela face am. Kai face am. They started war. War, they started fighting. So while they were dragging, as May Edochie come tell Yul Edochie say, over her RIP body, Juju Ekwensu go enter this house. Say Juju Ekwensu will never step feet in this house. That was when Yul Edochie go carry kpish kpish. And children dey there, Zenny dey there. You all know that Zenny is a very sharp, our English master class. You all know that that boy is smart. No be Stadike wey dem born for there, wey no know how many years e dey. Zenny is a very smart boy, very sharp, very sharp. Now, he brought that thing out, use it to threaten all of them. Make una dey listen o, he bring am come out to use am take threaten them. Say he go gbas gbos May Edochie. Na Kai, na he cool that situation that day for that house. Zenny come start to dey cry. Small pikin come dey cry. Come dey fear. Because the pikin know wetin papa owe. He come dey cry. Na Kai enter front say, for you to kpai mama, you fit kpai am. Say if you like, make you carry 45. Say e no concern am. He go chest you. If you wan trigger the trigger, trigger am. Before you trigger him mama, you fit trigger am. And it will be back to back. Kai come dey front. At this point, the boy come block him mama. Maybe Amu Bingo, Juju Ekwensu juju for use am that day take gbas gbos him wife. Who knows? Because these people, they are diabolic. Who know whether the native doctor told them, "Go there, do like this." The man go bring out the trigger. He go trigger the wife. Hey, then you go see house enter. Dem come say na two fighting. Who knows what was their plan? But God gave May Edochie a son. Son that will stand and fight for her. If you born three children, born four children, born 10 children, there is always one wey e be say dey chest out everything. Don't let anybody tell you, "This your pikin too dey do anyhow. Tell her make e cool down." Na lie. That is your backbone. That is the child that will fight for you. Na so dem dey say, "Kai no dey hear word. Kai no dey take person advice." But na him dey chest out for him mama today. Kai stand for front. He say, "Make Yul Edochie trigger." May Edochie was crying. Zenny was crying. Daniela dey beg. Kai chest out, dey come dey beg Kai comot for front. Now he say, "Trigger am. Trigger am." At this point, everybody dey shout for house. Noise dey house. May Edochie was telling the security that they should call the police. "Call the police. There is fire in the house. Call the police." Na so they take call police. May Edochie did not go and report. That was how they called the police. And the police came and they were asking what happened. May Edochie was explaining what happened, that her husband brought in another woman, forcefully want to bring her into their house, and she refused. May Edochie was explaining that her husband forcefully brought another woman into their house, which she refused. That was what May Edochie was explaining. And Zeni went to tell the police. And Zeni went to tell the police that his father was holding bish bish. Police come shock. Bish bish, he say yes. Now they come ask Yoyo, are you holding bish bish? Now Yoyo say yes, say he get license. Now they come ask Yoyo say, did you point it towards them? Now Zeni come say yes. Now small pikin, small pikin no dey lie. You no fit tell am make e lie. The boy dey shake. The boy was shaking, was crying. He was shaking, he was crying. The police, they saw it with their eyes. Now they come say make Yul Edochie go bring his license. Make e go show them where bish bish dey. Now Yul Edochie take go bring everything come outside. The moment the police saw it, they carry Yul Edochie comot for house, put for their car comot. They carry am put for car comot, go their station, make e go write statement. Because he has no right to point it towards his family. Una dey see wetin dey happen for here. So right now, that was how they carry Yoyo go police station. May Edochie did not even tell them anything about the bish bish. She was explaining the reason why they are fighting, why they were quarreling. Now Zeni, out of fear, when the small pikin see his own father hold bish bish, say e go trigger May Edochie. I thank God say guy gather strength. Like that boy was the person that saved May Edochie that day. This man was ready to remove May Edochie because they say e dey trigger the trigger. That's why I said maybe Juju Ekwensu, Juju, the charm wey they do now, make Yul Edochie go kpai his wife. They'll come put am for mistake. Then she go fit enter house. Who knows? Because he pointed it towards May Edochie and he was ready to trigger the trigger towards May Edochie when that lawyer dey open mouth like leaking gutter. He was ready to trigger the trigger. This woman's son guy stand for road. Tell papa say, you go kpai me before you touch my mother. E no fit happen. For his eyes, that your trigger, e no shake am. They say na there, na Yul Edochie start to dey fear guy. That his son. Na there he fear am. Everybody was crying, shouting. May Edochie was crying for help. His son stand for her front. Tell papa say, kpai me first. You see my mother, nobody dey touch am. For anybody to touch him mama, unless the enemy no dey this world. So that was how guy save May Edochie. Because Yul Edochie was ready to remove May Edochie enemy for Juju Ekwensu to enter house. When the Juju Ekwensu come see say police don dey come, she come run, drive Yul Edochie car, run comot. Because she was inside the car with her property and her son, ready to enter Ajah Mansion. Oga, you no see that one talk. You carry matter, you dey twist am. You no talk wetin May Edochie went through. You no talk how Yul Edochie take trigger the trigger. Because person just carry matter come tell you, say, Yul Edochie, he has a this, a that, you come twist matter. So that people will say May Edochie is a bad person. But if it was not May Edochie's son that day, this one wey you dey talk, you for no dey talk am. Because by this time now, Yoyoyo was ready to trigger the trigger towards May Edochie enemy. Because that is what Juju Ekwensu came for. But thank God for his son, wey fear nothing. Thank God for his son wey e fear nothing. Una see say matter dem dey turn upside down. What May Edochie went through before she went to run and seek for divorce, this lawyer dey twist am. That woman saw queen. Juju Ekwensu was using everything to chase May Edochie out of her matrimonial home. They went to the extent of even using Yul Edochie to kpai the woman since she no gree go. She was downstairs. She was operating. Oga lawyer, you no see that one talk. You say May Edochie run go report. Na police wey dey come house because Yul Edochie was fighting everybody in the house. Why you dey twist matter? Because you no see money chop for May Edochie hand again, you turn matter against this woman. A woman that they threaten with bish bish, that they were ready to trigger the trigger, to go join her, make she, her enemy go join her ancestors. Because say she say she no do polygamy. Oga, if you get daughter, it will happen to your daughter. So that you will learn. My people, wonder shall never end. This is what happened o. For those of una wey dey believe that man, that man head no correct o. That man head no correct. Make una go look in kitchen for obodo America. After how many years in America, go and see the kind of kitchen wey that man present come outside. See am, na so e dey take medicine. Ah, May Nation has given me high BP. If I kpai, is May Nation. They are the one chasing me. He's not even okay with himself. His head is gone. He's a frustrated, depressed man, confused, using anger to destroy May Edochie enemy name. Na now I understand why May Edochie sue am for 1 billion. 1 billion too small sef. Be like say May Edochie go add to it. How can you drag a woman that the husband almost kpai? You come dey lie, dey talk say because May Yul Edochie have a bish bish inside her house, na e go report am. The man trigger the trigger, abi e no trigger am? E no trigger am. Juju Ekwensu, what was she doing in Ajah Mansion? Who invite her? Who invited her there? Wonder shall never end. My people, leave your comments in the comment section. This is Mero True Life Story. Please don't forget to subscribe and thumbs up for my video. And to all my wonderful and amazing subscribers, may God Almighty in heaven bless you all in Jesus' name, inshallah.